3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Maray na hapon po sa kabos ng mga parantabay kaan 3D sa GB ngunyan Webes. Pet sa 13 kan Agosto 2026. Ang programang ini atod sendo sa karahayang buwan kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Peralta po. Magsarabay-sabay naman kita digdi sa programang ini. Sagod yan na alas 5 nin hapon. Kumusta tabi kamo ka boss? Mga nakatutok sa DCGB News Online sa radyo 729 kHz sa Birikan Kansendo mga radyo seriman sa ibang social media application pati na sa satuyang live feed. Sa lado teknikal si Nemes Flora. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Yaon man dyan si Chief Tech Ramir Daraning Man Tanay. Ano man ang senong pagkagibongon yan, sen man kamungon yan, welcome digdi sa satuyang programa. Magura-restorya lamang kita. Kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Kaya dyan lang kamo. Sa man na lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast, ang sa tuyang pangungumusta ngunya na hapon, medyo marirahay ang panahon. Nalampasan ta si Luis, si Maymay,
Pero may habagat pa. Anywhere in the world, good evening, good morning, good noon, etc. Mga nakatutok sa tuya sa iba-ibang parte kan kinaaban, you are most welcome digdi sa programang ini. Pero dito na pagparaluyon, inutong tamaan ibang mga istorya digi po sa tuyang programa ngunyan pagkahapon na ini. Yan. Unitabi, yan ang si Congressman Raymond Adrian Salceda. Yun po ang napamayo kan Special Committee on Food Security. Yan. So, as chairman kan nasabing Special Committee on Food Security sa Kamara de Representantes, si Congressman Adrian Salceda nagpadara po nin 10 kopya kan Compendium of Reference on Food Security in National and International Law sa library kan Kamara de Representantes. Para ipagpadagos ang pagbusol kan mas matibay na policy research and evidence-based legislation. Ang compendium, iyo po ang pinagsararong references on legal foundation kan food security na biniriyo ang mga importanteng provisiones kan sa tuyang Philippine Constitution, Republic Acts, Presidential Decrees, administrative issuances, international treaties, as in iba pang international framework. Sabi ni Kong Adrian, nakamautan kini na mas maging accessible ang legal as in policy references na importante sa pag-ibo ng mga propestong lakdang, committee deliberation, policy review, as in paghamanin mas maray na food security policies. Naglalaom siya na mas mapapakusog ang research as in policy works kan mga legisladores, legislative staff, researchers as in iba pang nagagamit nin library sa pagbusol nin mas nakakasabot na leyes as in polisiya para sa food security. Importante tabi ining maray. And I think this is the first time na magkaigwanin mga kopya sa Legislative Library kan Kamara de Representantes. Dalantad, kung ma-research ka, mananangod sa mga policies and iba pang bagay may kinaraman sa food security, makukuha mo na duman. Dahil ka na madidefisilan. Ano? Yan. So mga provisions na napapalaman sa tuyang mga lay fundamental and mga international treaties or whatever na kaipuan sa policy making or pagpasari mga propestong lakdang, iyaon na duman. Day ka na madidefisilan. Ano? Tayaon na duman nga ni, ma-pick up ka na sana kan mga kaipuan mo na ibugtak kung igwa ka ki ipapasar ng mga legislative measures. Bako, pasil ng maray. Iyo nga nito, dumana, kung baga magigiining mga references na kung ang pag-urulayan ang manunungod sa food security. Iyo? Importante tabi ini. Sabi nga ni kayan, pagkakaan sa kada lamesa. Yan, ano? Na dapat, ang mga tao, igwanin pagkakan sa arual daw. Sa hapagkainan. In other words, sa lamesa. So, duman, sa itong kumpidyom,
Yan. Reference pa po na tabi ini. Yo. Dumana. Siseman, maging mga local legislators na may plano man na magpasar nin mga local legislations, pwede ka magduman, mag-research sa Kamara de Representantes, duman ka mo sa Legislative Library. De ko garing aram kung saan duman ang library ang Kamara de Representantes. May wason, pirang building iyan, may north wing, may south wing, tapos kung ano-ano pang mga opisina. Dahil mo malibot ito sa maghapon. Kan magduman nga ni kami, ang pagbabalyo mo siya na sa ibong na wing, alawigon an lalakawon mo. O, dahil ko siya na aram duman, kung arin duman an Legislative Library. Pero, at least, yun for your information, pwede na kamo mag-research duman sa library ito. Iya po. So, magayon ining lakdang na piggibo ni Congressman Adrian Salceda. Iyan. Bako siya na puro, anong ngarang kayo ni? Pagpasar ki mga propestong lakdang or iba pa no di tabang nyaman ini kanayon sa mga muya mag-research on food security. Okay? Sige. 20 minutos po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Kansarong aldaw nag-attinder man kita nin pagtiripon diyan sa sanggunian pang lalawigan. Nanibago nga ni ako. Nanibago ako. Dati, nagtitripon ang mga kinatawan, mga miyembros kan sanggunian, duman sa may annex building. Iyo? Yan. Na kung iilingon mo, garo dispalingado ang session hall. Nata, day man lamang kung mailing mo duman minsan sa mga miron, goyod ki tokawan. Yan. Nadidisrupt kung minsan ang pagtiripon. Apwera kayan, may duwang dakula o na poste, na bilog, nakakaulang kung may mga muyakang kwaano na anggulo, da ito nalilipodan. So, pinagmaray na ngaya ibalik sa dating session hall dyan sa main building kan Capitol. So, dating luma na session hall. Magayon nun palang giraray. Pakadyan ko naman ito after how many years gayod. Yan. Day pa man ginaba so dating session hall. Carpeted, may gallery, so mga meron, auto duman sa gallery, maray ang sound, malipot pati. Ano da kung dyan girara, dyan na sa nasinda, magtiripon-tipon giraray. Sabi nga ni kaniba, orderly ngaya. Bako masamok, maray ang sound. No di, man temporary man sa napalan, sindagarare na mauko para dyan sa lumang session hall. Ang sabi, ipapairahay itong session hall dyan sa annex building. Papakarayon gayod. Sabi, baka bugtakan ke gallery man. Pero pigiling ko, maray na ang mga duwang andana. Dahil sinda makagibo dyan kitulo, 4 na andana. Tasok doon na sa kisame. Yan. Sok doon na ababa ang kisame. Buda gayod, kay puan pakarayon an anong arang kay ni an sound. Bako itong wagas. Buda, sugalering nga ni. Na dapat
Maili mo dyan paano yan. Kung siya nagilid sila naka-standby so mga nagko-cover, tapos yung mga nagmimiron, kung siya guyod-guyod ang lamay sa awan, tukawan. Sabi, mga tulong bulan gayod, na ipapaera yan na session hall. Inda kung ano pa ibaburugtak dyan, baka so lighting, etc. Bala na sinda dyan. So, kung tulong bulan, September, October, November, mga December gayod, pwedeng ama na yan. Balik naman sinda sa dati. Iyo? Ayan, okay. Bueno, so, sa pagtripo na ito, mga ipagngod kan, mga kinatawan, bata siya iba, nagdurulag, tamiling patapos na susesyon, nagdurulag. Bigla siya na maaram. Madumanang nga kita? Binayaan so pagtiripon. Okay. Sige. So, saro po naman sa natukar, ini pong kahagadan kan Office of the Governor na mag-alokar ni 90 million pesos. Pero ito, 90.4 ganito. Bako 90 million. 9.4 million pesos. Para sa ano ito? Mabakal kay anom ng mga bagong auto ang gobyerno probinsyal kan Albay. Anom, na mga mamahalon na vehikulos. Uyog-uyogon po yan. Tulo sa anom, sa governor's office. Yo? So, sarong passenger van, yan ang 2.6 million pesos. Ang purpose kay ni, para magamit kan mga personahes para sa pag-deliver kan mga serbisyo in the conduct of executive functions of the Office of the Governor and for other official function of the provincial government of Albay. That is passenger van. 2.6 million pesos. Sarap pang passenger van, worth 1.7 million pesos. Iyo? Okay. Sa Office of the Governor pa ini. Sarap man na utility van, 1.3 million pesos. For official use of personnel for the delivery of services and the conduct of program and the activities of barangay and for other functions of PGA. Yan. Ang saro pa is another utility van worth 570,000 pesos. Iyo? Para man ini sa JBDAP, Josefina Belmonte Provincial Hospital. Ayan, okay? Ini man pag-deliver kan mga ekipahes, supply, materials to and from JBDAP for other official functions kana PGA. Another one is pick up 2 million pesos para man ini sa Provincial Health Office. Yan. Ini po gagamiton kan personnel as in staff kan epidemiology and surveillance unit sa Sendang Field Operation, Investigation, Control and Reporting Infectious Disease, Environmental Health Hazard and other health threats and for other official functions of PGA. And the answer pa is SUV. SUV 1.3 million pesos. Para man ini sa LIDIPO, Local Economic Development and Investment Promotion Office. Iyo? Okay. So, yan. Anom na mga bagong bikulos. Mabid pa mang gayod kayo ni. Deta pa isi kon anong klaseng vehikulo ang babakalon. Natural, siyempre. So, mga branded na. Pero mabiding pagkainit na kulay ni 90 o 9.4 pero ito
9.4 million ito. Pwede. Okay. O di, yan ang dakulay ining bagay tabi. May budget ka ni, certified kan, ano yan, kan opisina do gobyerno na nag ano digdio nag asikaso kay ni sa Provincial Budget Office. Yan. Ini po na kwarta hali is continuing appropriation for the fiscal year. Pati naman sa supplemental budget. Iyo, okay? So, iling di ka magnalas na one of these days, igo dyan ki mga bagong vehikulos sa Kapitolyo Provincial. Yan. Sabi ko nga ni, natata sa ibang mga opisina dyan sa Kapitolyo, warang service. Warang service. Nanunubli kun minsan sa ibang mga opisina. Pasublado ko nga tabi dyan, boss. Taon nga may event kami. Wala sindang sa diring uyan ang bihikulo. Dapat gayod, igwaman. So mga, ano dyan, mga essential or so mga frontliners na uyan ang anong ngaran kayo ni? Uyan ang opisina. Dakul baga dyan kay mga opisina na ding siya diring auto. Ano? Nato, naramduman ko lamang kan mga panahon so mga kinatawan alis sa 3rd District, 2nd District, tapos 1st District, tinarawan kitig sararong service na behikulo. Sa hinda naman ang gasolina totoo. Iyo? Ngunyan dahil na, kanya-kanya na sa mga kinatawan. Iyan. Ano? Itong behikulong ito, katukan mga panahon, pwede mong iuli sa arong nindo. Takon siya mo na kay IMR. Kaso ugaring, siyempre red plate, gigamit ugaring man kaniba for family use also. Bako na for official use only. Yan. Kung na aksidente, iyan sana. Boda kung minsan, ang lilunad tatanems, iba man na persona. Bako, kaya din na itong yan. Kan mga panahon, iyo, tigsararo dyan sa mga kinatawan ka ito. Magsala, igwapasin ng gas allowance. Pero din, nagyod kirata. Iyan. Maray man na magkanya-kanya sinda. Bako, at ang aning daing sabiyon na publiko, pasiram-siram nga ka mo, kwarta kan tao ang pigagamit nindo sa pagbakal kan sa indong mga service. Tapos mailing mo kung saan, sa Bulangan, sa shopping mall, sa resort, o kung saan paman. Tapos kung man ito private car, government issued vehicle, di pula dapat an plate number. Bako? Okay. Sige. 30 minutos na po makalampas an alas 4 nin pagkahapon. Mabalik tabi kita. Tata Names? An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Bueno,
Mga tugang, sa ikaduhang kabtangkan sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon na ini. Yan, okay. Okay. Ito na ta, may pigahanap kita digdi. Okay. Nagiling ka mo tabi kan Governor's Cup. Yan. Nasa ikaduhang kabtang na. O kung baga, round of 8 na ang sistema ngunyan. Round of 8. But sabihin, quarterfinals na. Yan. Ali sa pero itong naggarintra, 17 LGU. 17 LGU, ngunyan, 8 na sana. 8 na sana tabi. An natatada tig-4 sa kada bracket. Yan. Ngunyan, so 8 ito sarong bracket na sana. So, bot sabihon, tig-perito pang kawat, pon kasuwapon. So, ano yan? Alat ko na. May nag-upload. Okay. Dito ko ipapalo. Alat ko na. Ikaw rin mo si mama mo? Ikaw rin mo? Iyo po. Iyo po. Yain. Ano po? Oo. Iapodo mo na dyan. Alat ko na. Okay. Alat ko na ta. Siyang bagong tango na yun Okay, sige. Bueno. Sabi ko nga mas lalong nagiging interesante ngunyan ang pakawat dyan sa Astrodome. Tawalo na sa nangani ang natatada. Pon kaso hapon so quarterfinals. Bali anom na team so nagkarawat na. May duha pang natatada. Ginubatan and Malinaw. Yan. Depe ito o napapalaban. So most likely, sa masunod, malaban naman ito. And iba pang mga yan ang teams. Sa kasuwapon, sa first game, Ligaw versus UAS. Daog sa UAS. Sabi nga ni kan coach, nakaorong ko, ano nga kami, di nga kami nakakuha kay pangtapat na import duman sa Ligaw. Yan. So second game, Daraga versus Tabako. Pukpukan sulaban. Dinaog kan Daraga sa Tabako. Dit man sana, 4 gaw dito, o 5, Arugayan. So main game, Legazpi Pulangi. Tayo talaga ang crowd drawer ining Pulangi versus Legazpi. Ta sa elimination round, dinaog kan Legazpi o dinaog kan Pulangi sa Legazpi. Yan. Kasubanggi, rematch. Yo, nakabawi sa Legazpi kontra sa Pulangi. Yan. Kumbaga, 1-1 na ang sendang kartada. Yan. Siyempre, basketball ba ya? Pisikalan yan. Pero na ng gadyan may mga makukulugan. Sabi nga ni kaniba, kung abo mo makulugan, dahil ka mag-interest sa basketball. Talagang sa basketball, ano yan? Pirisikalan yan. Pwede ka dyan masapuyong, marapas, o kung ano pa man. Okay. Baka, sabi ni Madam Rosita Bunao, maray na hapon tabi, long time no message, but always watching your program, live na live. God bless you always, sir. From Tabaco City. Congratulations, tabi. Salamat palang tabi. Yan.
Okay? Yaon nga na kasubanggi duman si Mayor Ray Bragais, nag-iling man natural, masuporta. Yan, sa tabako. No, di, yun sa nga nito na nagkulang, kaya dinaog kan daraga. Kasubanggi man, full force, Suligaspi versus Pulangi. Rayaon man sa Pulangi si Mayor Giselle Salceda, si Vice Mayor Cherry Sampal, yaon naman, and iba pang pagriba. While sa Legazpi, rayaon man sa Mayor Hisham Ismail, Vice Mayor Luis, Boots Lucila, Vince Baltasar, and Alex Howe, and iba pa. Dapat cheer-cheer. Ano? Yan. Iyan ang karahayan. Pag-araw kayo ni, daing politikahan. Kawat siya na. Ano? Kawat siya na. No di, ang sistema is araw kayo ni. Na garo na bulangan an astronome garo na bulangan nata ngaya sa bulangan baga may pigaapod kitang mga Kristo. May mga Kristo. Ano ini mga Kristong ini? Sinda so nagpapataya. Kaya logis, 6Gs, pungko 5, etc. Dahil ko man garabisado kung ano ang mga gustong sabihin kanta. Dahil ako nagbubulang. Mga maribukon sa mga anong arang kayo ni? So mga Kristo. Ta nag-aaranap kay mga kapustahan. Yan. Marireparo man tabi inindo ang sitwasyon. Tayo nga na yan, sige, mga sign languages ang pahit, Dahil ko man kabisado kung ano ang mga gustong sabihin kaninda. Basta nyo yan, nga plus 5, plus 10, sign niya kamo, duman niya kami sa iaro kayo ni, gura no, ang kantidad, yan. Maski na nga ni sabi na bawal ngayaan pagtaya, di mo man mapugulan, di man nagkapurugulan sa mga parabulang, sige man giraray, ang purustahan. May mga nailingan akong mga opisyalis kan gobyerno na nagtataya man, may mga empleados kan gobyerno na nagtataya man, pasikreto sana, sige, sabay niya ako dyan sang ribo. Paano mo yan mapundo? Pig-anunsyo na bawal nga tabi ang pagtaya. Anong bawal? Sige man gararay. Nagbabarayadan, pag madali na, mga last 1 minute, kung dahil naman makakahabol so team, binga, yan. Pag tuminama, kasi saro nga na pala ang tatanems, so kawat kan Legazpi Pulangi, so elimination round, dakulaon so taya. Yan. Ang bawaan na maraot sa nakaini, pag-araw kaini, kung iyan pigaapod na game fixing. Game fixing. Iyan ang maraoton dyan. Tanata, ngaya, pinabakal sukawat sa araw kaning kantidad. Iyan ang maraoton dyan. Di yan dapat mangyari. Ano? Talimbawa ngaya, so, sarong team, binayadan. Uning ngaya, magpapirde sa nakamo. Di pwede, pag na-discover ang araw kayan, dapat iban. Yung baga nangyari sa MPBL, may sarong team na pigban, ta na-discovering, ipinabakal sukawat. Binarayadan gayod sa mga players, dahil sa nakamo magkawat imaray. Ipadaog nindo ang kawat nindo sa araw kayaning team. Yan. Na-discover. Bako, itong team na ito, di na pwede mag-intragila yon. And like manner, digdi sa tuya,
Iyan sana ang likayan, ang game fixing. Yan. Naipabakal mo ang kawat for a fee, or may babayaran kang player, dahil kasi na nga magparakawat kitultol, yan. Pag naaro kaya nangyari, ay makanuso na yan, dahil na dapat yan na mangyari. Alimbawa nga so import, pero nga pagbabayad sa imo, nga 15,000 pesos per game. Dublyon ko nga. Dahil kasi na magkawat kimaray. Imbis na i-shoot mo, dahil. Pag na-discover ang araw kayan, gano'n ba itong ano yan kawat sa bulang nga ni? Chupi? Gano'n araw kayan ang pahit. Dahil siya naan mangyari. Marauto niyan. Dahil na kan maotro. Ano po? Yan. Kaya, yun ni ang sitwasyon diyan, garo na bulangan ang basketbulan. Kadakol ang mga nagpoporosta. Imbis na sa bulangan, sindi magposta, ang laban sa bulangan, manok. Pero, digi sa basketball, mga tao. Tama yung big sabihan nga ni, na player, boss, napupusta kami, pagkaraya ang kawat mo. Yan. Pagkaraya nga pag naula nga kami, bala ka. Yan. Bako siya na dapat gayod riparon ini kamaray kan mga nagpapakawat dyan ta dipisil. Kung magkaigwaki araw kaya na sitwasyon. Okay? Sige. 15 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Congratulations palantabi sa LGU Pulangi. LGU Pulangi sa pangingenot ni Mayor Giselle Richard Salceda. Kada kaaging Lunes tabi, sa flag ceremony dyan sa Camp Simeon Ola, may mga pigtatawang ki-award or recognition. Nakaaging aldaw, ayan, so LGU Pulangi, headed by Mayor Giselle Richard Salceda, iyo po ang tinauanin pag-midbid or recognition kan Police Regional Office 5. Nata mangya, ini po bilang pagtaoman nin ONRA sa LGU Pulangi, so LGU Pulangi nagpagibo nin Motorist Assistance Center sa Barangay Agos, Pulangi. Ang Barangay Agos, iyon na po ang boundary kan Albay and Camarines Sur. Yan, sa may tulay, dyan sa Agos. Ngunyan, medyo arayo na ini sa sentro, kan Pulangi. So LGU Pulangi, nagpagibo nin Motorist Assistance Center. Madistino dumangki mga pulis. Iyo ang ma-management in between Camarines Sur and Albay. Ang purpose kaning MAC, Motorist Assistance Center, is to assist also, of course, the motorist. Halimbawa, sa mga biyaheros, marinapon palan kay Christine, she is watching right now in QC. Tita Tin, yaon digri si Jero sa istasyon. Nasa opisina pagod si Tita Tin. Yan. Okay. So, ini pong MAC na ini, ang purpose kayo ni, siyempre, mag-assist nga ni sa mga motorista. Kung halimbawa,
Dati-dati baga kaitukan mga panahon, igwa na talaga kay mga pigapod na lakbay alalay. Ano? Para, yan, occasional an bugtak. Pero iniong Motorist Assistance Center, talagang fixed na yan dyan. Igwa na dyan kay magmaman na mga polis. Garo man siya na o substation. Ano? Ang sistema is, siyempre, may mga biyaheros. Ano? Kaya, going outside Albay or going inside Albay, pag abot duman, halimbawa, de magkabisado, so dudumanan, magiging information center man ito. Nauning iyatabi an dudumanan nindo. Ano? And kung may mga aberya ang mga motorista, pwede man makatabang digdi ining Motorist Assistance Center. Ito may mga policeman dyan. Ano? Pwedeng ikaturo, ngayon ang yatabi, ang pinakaraning vulcanizing shop. Yan. Ano? And of course, kung may mga vehicular accident, ano? Or ano man aberya sa tinampo, ining mga nagmamanage kan Motorist Assistance Center, iyo ang maresponde. Iyo? So nakulaw na tabang ini, and with this mga tugang, yan ang tinawanin onra kan PRO5, so LGU Pulangi and Pulangi Municipal Police Station under the leadership of Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Congratulations, tabi. Ano? Andangog ko nga ni sa Anislag Kandaraga, igwaman ngunyan kay binukasan na MAC, Motorist Assistance Center, ta nag-request man sa barangay Anislag. Nabugtakan man yan. Ta, ilingunindo ang Anislag sa southern part, ano, nagiging sentro naman ang ngunyan kan mga barangay dyan sa southern part. Ano? Matawang-matawa naman dyan. So, might as well nga, bugtakan man kay Motorist Assistance Center dyan. Ngunyan siguro, so, blessing and inauguration kayan. Ano? So, inda sa ibang mga LGU, kung igwaman, ano? Kaya po siya na kani, ang pagtarabang-tabang, tanganing, ano yan, o yan ang mamantinir ang pasiorden, maging ligtas ang biyahe, and at the same time, magiging lugar man ini para ma-check, ano? Ma-check kung may mga tao na mapalusot kay mga kontrabando. Iyo? Okay? Sige. 10 minutes po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Diyan sa 3rd District, I suppose, ngunyan, brownout pa. Brownout pa ta. So, brownout, scheduled brownout sa Inda is 6 to 6. 6 kasi bagong aga, up to 6 ngunyan na hapon. Ayan. 12 oras na brownout diyan sa 3rd District. Tapig irahay so Donaw and Pulangi line. Maintenance kan NGCP, Buda kan yan ang Aleco. Yan. Sabi, kung alimbawa, ngay aturos matapos ang trabaho, anytime, sulit ang supply ng kuryente. Dengo na nindo pag-on ang mga linya kan kuryente nindo. I-off mo na tabi nindo. Ta pagbiglang nag-on, nag-restore kan supply ng kuryente, ano kan epekto tatanems kayan? Biglang minadalaga man ng kuryente. Ade. So mas mara itong i-off mo na tabi nindo ang mga dyan, switch. Tanganing kuning kaso man, pataw-taw mga 1 minute or 5 minutes na pag-ilaw kaya pagbalik ang kuryente. Dispis ka mo magpa-ilaw man. Tanganing dae makabigla
sa supply kan kuryente. Okay? Sige. Bueno, diretso po kita kanibapan niya itong mga istorya, mga tugang. Yan. Sabi po digdi ni Congressman Raymond Adrian Salceda, sabi niya na ano nga rin kayo ni sabi niya na taus-pusong inako niya ang pagiging miyembro kan Committee on Science and Technology sa Kamara de Representantes. Committee on Science and Technology, miyembro na si Congressman Adrian. Sabi niya na dakula ining committee na nakatutok sa pagsulong nin siyensya, teknolohiya, innovation, sin solusyon na sa pag-uswag kan sa tuyang komunidad. Yan. Sabi ni Kong Adrian, gagamiton niya ini na oportunidad na para darahon ang boses ipangangaipo kan mga albayano sa pag-ibonin mga polisiya para mas na makabago, mas progresibong bagong Pilipinas. Bilang responsibilidad, bagong oportunidad para sa mas mapakusog ang satong mga dapat may kaipuang nagibuhon para sa banwa, may para sa futuro nin satong komunidad. Yan, okay. Congratulations tabi Kong Adrian sa araw kayo ni. Bago karaw-karaw ang pagpili na maging miyembro kan sarong komitiba. Takon de ka man ki kabatiran, de ka man ibabugtat dyan. Bako? Ayan, so, ayan. Apera kan pagiging chairperson kan Special Committee on Food Security. Ining pagiging miyembro kan Science and Technology Committee is a big help, para sa tuya. Okay? Sige. Bueno. Uni po digdiano, congratulations man tabi kay Christian D. na mina-birthday pa sana. Sabi digdi, si Christian D. taga-digdi po sa Albay. Yan. Kung si Secretary Joey iyo ang pamayo kan PLLO, Presidential Legislative Liaison Office, ang sabi kan Malacanang, pursuant to the provision of existing laws, you are hereby appointed Under Secretary, Presidential Legislative Liaison Office, under the Office of the President. Pare na kay Christian D. By virtue hereof, you may qualify and perform the duties of the office, furnishing the Office of the President and the Civil Service Commission with the copies of your oath of office. Signed, Ferdinand Marcos. Yan, okay. So, congratulations, tabi, Yusek Christian D. Taga-ginubatan po ini. Okay? Sige. Sana tatadang nagkaparang minutos po kan sa tuyang programa. Iyan. Madali lang, Okay. Sige. Uni tabi, madali lang, nadidipisyin na lagod kita kayo ng pahit na yun. Okay. Sige. Sige. Okay. Sige. Mga tugang, usong-usong niyan bagatabi ang pig-apod tang GCash. GCash application. Magbayad ka sa tubig, pwede ka sa GCash. Magbayad ka sa kuryente, pwede sa GCash. Ayan. Mabayad ka sa pag-shopping mo, pwede man sa GCash.
sa kung saan na mga services pwede nga tabi GCash. Yan. Sa iba pang mga transaksyon, GCash na gagamit. Sa ibang aning nasyon baga tatanems, sa ibang nasyon, dahil naman kikwartang pigagamit. Puro na card. GCash na sana. No money involved. Na may dara kang kwarta mismo. Dahil, GCash na. Ano nga tabi ang GCash number mo? Yan. Uni, magiyon po ining programa sa mga pasahero ini. Aramtang padagos na kita baga mga commuters, data easy kung ano ang mga sitwasyon. Yan. Sabi baga, accident can happen anytime, anywhere. Data easy. Uni po, ining pasahero project para sa mga commuters, sa mga pasahero. Ini po, protection sa mga Pilipino oral daw na nagagamit ng public transport. Yan. Sa paagi kaining pasahero project, ini po sarong abot kayang accident insurance para sa mga commuters. Sakop kan insurance program na ini ang mga pasaherong nagbabiyahe lunad sa jeep, bus, train, taxi, pati ining sa mga TNVS sa iba-ibang parte kan Pilipinas. Sa paagi po kan GCash app, pwedeng mag-aprobitsar sa pasahero project na nagtatangro nin sagkod 500,000 pesos na benepisyo in kaso magkaiguanin aksidenteng pwede magdaranin na pagkagadan o permanenteng kabiyadian mantang nasa biyahe. Igwaman po nin 250,000 coverage para sa iba pang aksidente sa kantidad na 15 pesos kada bulan sana. Baratuhon, Okay? Yan. Pigtutugutan man kang programa ang pagbakalin insurance para sa sagkod sa 5 individual gamit ang sarusanang GCash account. Kaya mas madali ining magamit kan sarong bilog na pamilya. Sabi po ni Wilfredo de Ocampo, pamayo kan Ginsure, kamautan nindang gibu na parte sa pang-aral daw na buhay kan mga Pilipino ang pagkakaiguan ni insurance asin bako sana sa serbisyong para sa nagkapipira. Yan. Sabi man po ni Noriyuki Kobayashi, Presidente asin CEO kan BPI MS Insurance Corporation, na ang pasahero project para pasahero protect saro pong lakdang tanganing mayrani ang insurance sa ordinaryong pamamahay o pamumuhay kan mga tao asin maging simple asin mas abot kaya ang pagkuha kini. Yan. Pwedeng i-activate ang insurance sa paagi kan GCash application sa pagdumanindo sa View All, Grow, Ginsure, Accident, Pasahero Protect. Okay? Ini po sa hababang kantidad mas madaling makakapaghanda ang commuter laban sa mga daipig dalaumang na pangyayari mantang nasa biyahe. Magayon po ining programang ini na Pasahero Protect. Tayo baga, araw daw sa mga daimang kisadiring lunadan o maski nga ni may sadiri kang lunadan, dapat nakasiguro ka. Sabi ta na nga ni, nakakasiguro kung ano ang mangyayari sa imo. Alimbawa, kita nagbabiyahe pa Manila o pa kung saan pa man, lunad sa bus, sa train, taxi, o riyan na Grab o kung ano pa man, dapat insured kita. Dit man sarang kantidad an kay puan. Magiyon ini, itry nindo tabi. Itry nindo, na mag intradigdi.
Magayunon baga. Yan, okay? So, ako mabalo man kayo ni. Okay? So, iyan tabian pwedeng gibonin do. Yan. Ini po sa paagi ni kan Gensure, buda kan BPI, MS Insurance para sa mga commuters. Okay? Bueno, mga tugang, for the meantime, mapaara mo na tabi kita digdi sa 3D sa GB ngunyan na pagkahapon. Mabalos po, kansa ng bagantabay, sa aga naman tabi kita magsarabay-sabay. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.